Hello, sopi u le naote ho jouse, nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hin Songphel Mulam dinmun boina ina to uva Pathen in eihuh dan ho hi Pathen thangvah lou thei ihipouvin. Hijeh chun tuni chan geiya tanglouva tao jing nute pate nam mipi ho nachung uva kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Chutah jongle abanin ja umtah lamkai ho akilungkhat nau, akipumkhat nau mutoh thei in aumin, nam sepai ho hin, VV ho hin, nang khuchi, kei khuchi, nang hiche organization, kei hiche organization ti umlouvin, pan ala khom thei in, gal jong akap khom thei uvin, hijeh chun hilai muna um command ho jouse jong kajana kapen, chutah jongle ja umtah arms langa lamkai lubuh lang ho, nangho lunggel themna jal a hichan gei hi imachal uva, tuni chan geiya pan ilah khom uva, galte ho hi ikap khom thei u ahi. Kakithang-atpi mama jeng uvin, mabana Pathen in damna napeu hen lang, nampi a ding ha panin pan la jom jing un tin, nangho dingin jong Pathen henga jong katao jing uve. Hijeh chun mabana kilungkhatna le kipumkhatnan eijui jing tauhen. Songphel Mulam boi chunga hin mol chunga kikaptona ho hi ivetna hile, hiche mun chatna vang hin kei kache kana che pon. Hijongle kalhun ni a hi anoi langa hin Songphel khosa hi um kahin, chutah jongle achung langa hin akikaptona mun ho chan ho hi kaga pha jou tapon. Hijongle Pathen in eiumpi dan ho hi kaven ahile, kipa thu seilou thei ihipouvin, eihin um vang uvin, melmate in Pathen in kijumsona eipe pouvin, imalou thei ahin, ahivanga Pathen in eiumpi dan thina thei khopsetna min eihin um tauva, amavang Pathen in achate ahenga taote thumna taona asang jinge ti bangin kijumsona eipe pouvin, hijeh chun amasapen in Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Mabana jong hatong in tong jing u hitin, tu dinmun a ipi condition hung um ding ham, ahilouva le ipi ti ilamdol a thil hung soh ding ham ti hi koimachan akihepon. Hijeh chun nam mipi ho jouse iumna mun cheh uva hataovin tao jing u hite. Kilungkhat tah a gal idou khom ahile, gin ding, kichat ding aumpon ahi. Inam sepai ho hi ahangsan in, inam VV ho ahangsan in, melma kap ding ahi, dou ding ahi tia naicha cha face to face a kikhettona um jing vangin, koimacha nungchon louhelin, gam le go huhna ding le nam mipi huhna din pan hala in ala jom jing uvin, tuchung a lolhinna titang kating. Ajeh chu Pathen in eiumpi uva, eivenbit jal uva, ijakai kitongkha louva gal ikap thei ho chu ilolhing uve. Athi amang iumlou u chu ilolhing uve, kati nomin ahi. Hijeh chun maban joh a hin inam sepai ho hi tilkhou u hitin, inam VV ho hi tilkhou u hitin, athasetna thei diu, alunglhah daina thei diu hoa kon hin thusei lasah ching thei u hite. Gal akap kom u teng uva hile, itil bang u khun thal agin athip tenga ihijongle, inam sepai ho, inam VV ho hi tilkhou utin, lhamon utin, pan hala joh a lah johna diuvin hiute. Ivetna hile eiho hi, thal agin ahile athanom te, pan la nom te, thal gin athip ma hile athip te, thusei lasah ching theilou te, lamkai bol ding sei te, eivang eibol ding kihet lou. Hijeh a hi question khat kadoh nom chu hiche ahi. Keima nampi a dinga kahung kipehdoh chunga chu ka question keima le keima kakidoh ahi ipi ham. Nampi a dinga ipi kabol thei um em? Hiche hi tuni chan geiya kalungthim sunga ging jing. Hiche jeh a hi jo chana pan kalah jing ahi. Hiche bang chun ja umtah nam mipite ho, khangthah thahat lai nahi kha ahile, nampi a dinga ipi kabolpeh thei um am, tia naloi napai, gam le go ngah a pang ho, achol alal anang aum kha ahile, hiche ho beh jong chu twi behna kapeh thei u ahin, hinlah eiho hi lupmun toumun a mi toh ding seite, mi bol ding seite ahin, gal idou u jong hi kum 3 bep ahi nalaijin, hinlah thil mu peipei ding ikigo uvin, hiche ihin palgal kaina sung uva hin lamkai amithei um intin, amimo um intin, ahilou nam gollhang ho amithei um intin, amimo ki um intin, ahilou vai ilhahsam ni um intin, hinlah kachepi khat hi Bible hi ivetna hile, Old Testament khu ivetna hile, Israel te gamtip gam ajotna diuva hi lamkai hi kikhel khel jing ahi. Hijeh a chu phat khat tengle Pathen in alampipi hin gong kit nantin, lolhinna ding nikho tengle Pathen in ijakai hi aphalam in hin gong nante tin kakinem in kangah jing ahi. Hijeh chun inam gollhang ho hi tu dinmun a gilkel dangchah ahi, aphat athuh nau tampi um ahin, chutah jongle aphat cha an aneh lou nau jong tam ahin, hijeh chun molchung ho aumna uva, akoi koi hi akiumna ahin, galdou hihen lang, adou lou hihen lang, duty mun hijongle genthei hahsatna tampi min thoh puma um ahin, hiche ho ivetna hile nam mipi angailut jal u ahin, hijeh chun nam mipi kangailut nau ho hi, nam mipi ho hin thusei lasah iching thei jeh lou jeh uvin, lamkai ho i-oimo uvin, itoh ding kihet louvin, ikioimo to uvin, kioimo tona in dim uvin, mihem ikioimo to chan a hi lolhinna umlou ahin, hijeh chun tu chunga Songphela ho bang chu ivetna hile Pathen thangvah um mong mong naicha cha hin feet 20 ho sangau nai jop mai thei, ahilou le val jop hiu mai thei a, naicha in umdoh jouva kikhettona um ahin, kikaptona um ahin, kikaptona a chun amahon jong nom asa dih pouvin, eiho jong Pathen lungset in nungchon louvin apang uvin ahile, eiho joh chun inolhah joh u ahin, hiche chu ivetna hile Pathen in eiumpi uve ti photchetna ahin, lhahsam nikho umin, kipa nikho umin, kingaiset nikho umin, ka nikho umin ahi. Hiche bang chun inam gollhang ho hi, gol le dai noi, chulai tengle akimanna, ahilou vale mol le lhang akium ji tenga hile hin, ingaina, insung mi ngaina, ahilou vale dongma ngaina, ahilou vale ji le cha angaina, min anei cheh ahin, hijeh chun thusei lasah ho hi ichih thei ji louva hile, inam gollhang ho hi, injo khat le hung lhasam kha dem ti hi kadipchah ji pen ahin, hijeh chun tu chunga adang jong katipon, tu chunga Songphel Molama panla nam gollhang ho jouse kapahcha mong mongin, jana sangpen kapen ahi. Chutah jongle eiho hi mi bol dite, seite, ahinlah mun khatna thil hin pouvin, kap ngam loute, bol ngam loute itiuvin, min ahin kibol a kitna hile, mun dang hon thipbehna social media ivet kit uva, ipi ti tam u, hoilai um tam tia, ijou inal ho pou akah le ithethang kit jiu. Mun khat ikap ma hile mun khat in suhging ding ngaito loute ihiuvin, nam gal jong hi lhangsung gal toh kilou tan. Chutah jongle tu dinmun a ivetna hile aboi pen hi Songphel Molam hi ahitan. Hiche hi aboi thei a ahi ahile, neh le chah thahna ahin, alhang lhanga kho khoa um chulai youth club ho, a-ong komin nikhat beh an gathahpeh ute iti thei u chulai inam gal u hi chu me. Idinga alhangsunga cheng ho bou ingansei u ham, alhangsung ahilou le khosung ho bou ingansei u ham. Hiche ho hi bolpou hite. Nam gal ahi ahile, akho khoa youth club ho, ahilou vale hoi chichi um am, pan ipi lah thei um am, tuni le bu igathah thei u ham, ahilou le theitui ichoipeh thei u ham. Hiche ho hi bol leu hen, inam gollhang ho dinga thanop nop hung um intin, kipapa hung um intin, lungmon mon um ding ahi. O, kanam mipin pan hitin ala thei nalai e, iti kei kathaset thei ding ham tia kitilkhou thei ahin. Tua hi kitilkhou matah sanga gal ikap phat le hin kap tau, kap tau. Akah koma hile, athu pa khat kasei hen lang hile, meichang min akichai tai kiti khu, ameichang stock nga pa kichai tina hipon, akipo pa khu min khat khun mi 400 500 bep kipo jou ham ham ahin. Tampi po a chu hithei louvin. Hiche akichai phat le min akichai tai atin. Hijongle min akichai tai tina akichai hidih pon, akah kom le thil hi kichepna jong um ji ahin. Kichepna kati chu ase ahipon, melma a kona jong idea thil ijakai hi um jin seidoh thei louva. Hijeh a hi thil ijakai hi isei ji teng ahile, sum kidong ho a um tam. No, eiho sum don ho chu ipi a pang jou ding ham. Thengtah in kisei le, himna thal chohna a tampi a chu ipang nai a, ipi a pang jou ding ham kati chu gelkhel hih uvin lang. Aphat seh a chu thil choh chohna a pang ding tina ahipon. Ajeh chu himna thal meichang meilou chohna ding tina ahipon. Ahung kidon ji teng ahile, alhang lhang a hung kihop ji teng ahile, neh le chah chohna, sikhar talap, kiseidoh jing le, hiche nehna, ahilouva hile, avatna pa, hiche nehna jouse a hi min lamkai in manchah thei thei a, amanchah ahin, amavang hichea atongkhel kha a, neh ding ngaito penpen chu ama vangset ahi jengin, mihem chu tohga kisan cheh ahi. Hijeh chun tuni ni chan geiya pan ilah te ho hi kakipah in, nam mipin jong sum le pai tu ho jong ithaset nai pouvin, Aphun chu um nai, hijongle aphun dinga phun thei lom ahitan, asot jong kum 3 chu neilou genthei te dinga asotna sot ahitan. Hijeh a chu maban joh in hapan in pan lau hitin, lungthase pou hite, khatvei tenga hile Pathen in lampi pen gong intin, lolhinna hin pehdoh ahi. Hijeh chun mabana aboi tenga hile kitilkhou to jing u hitin, lamkai ho jong ahatna dingin hataopi jing u hitin, tilkhou jing u tin, tosut sut sanga tosot joh hi apha in, mi idem dem sanga mi ipachatna, mi iseiphatna hile mi ahat thei in, mi idem tenga iseisetna le mi alhasam thei jin ahi. Hijeh chun kitilkhou hat utin, bukhat ute. Bible in, kicha hih in, ijeh inem itile keiman kaumpi jing nai ati bangin, Pathen Lhagao vin eiumpi jing u, Pathen in eiumpi jing u, tuni chan gei melma anga ikijumso louna te ho hi nam mipi taona jal ahi. Hijeh chun nam mipi tantih neilouvin, Pathen henga gam le go huh a pang, chutah jongle thusei lasa a pang, hicho jouse a ding hin nam mipin neitaopi jing uvin ti chu achaina pena kahin sei ahi. Kasei khel aum le nei ngaidam uvin, kakipah e.